TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart ekiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV Ensara Nyarangi Ontita. Tena batambe Brian Sagini isena. Timu ya Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kuronsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Gosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gakorekana asibru bobiji Gosori ao kuborogongo rwugusi Kenya n'insenkima nabeka ukumanya na kukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukurigi mamushi gochakira chinsa kyanda igweka chinso ikomine ibire cyamaragoba Gosori ime ya Ndizi TV. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe omokene no karanda ukaribye stera nyagoseta omokene no karanda ukaribye njera nyagoseta kaingucha kainkoronga reya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mumina nero karansa nabanga ari nyumba manyasa ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'Kigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi ayagano tokurigerera mange tokwana mange kera togukwanira igoro y'chingekero cy'umugusi twesemye Kigusi na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukuli Alamisi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukuli Juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kiridoke moiwe Kiremambia yamatuko yiwike guchakira Jumatatu
goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire litukuli goro nabo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda soki gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo moriya intura otiga maiga imana tuno to kwa vitamdi gete vitamin D Morobiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imireti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana osesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubiryo bwesabaria yobwonchoreria nigo tokwemanya amanke iguru yogo chaka obwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bwebirenko bigoro mwancho murina kwargarire meyo morobiri bwe sabari yo bonchiri morobiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya Alamisi enseye muninsu ya Margoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeke 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Kero muntu nabwatu muganoye kurweiburetwe gwikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugo sigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere cyabo tuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Aya antivirus inge kabono kare kosomo bono ya ni gazeti kare kosoma ya so online ga burgerie bintu swabo na Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV News sacha Ndizi TV News ya wono digeri bone bintu aka nono chomurubirya kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV News ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV News na YouTube yabo Ndizi TV News ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwabo kana tohonzoja soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook
YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amo na mangana mange igano bwanzubure bwomo gusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai like what about Ndizi TV News aya weekend yetabwa tumuru buri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Mwachomori yaliyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki oliyo makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore pere binte bikongwe binte bibawo igwa yemwe yeba moyembe wayo igeko tabanga tomanyo musani ogo inyora ngani gabuka nande manya chibandi nchira cheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu womo gusikana tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabalia baito vimerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi omurubuli okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi yo mintone nande omurigereria sikipindi kiabo kamo na Nyasaye tiangiriri bageri nande koleta lingana lya Nyasaye anyuma ntarareta lingana lya Nyasaye asamarieta nengoro kwa Apostle Edwin kiria gunyamera iongorane ne kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry egetetare lige na iga angena stage miwa busonga iga tigangire bageri go saba senge njo koleta lingana le Nyasaye silitare Yesu omonene Nyasaye aino muya uletayo kubwikaine nago sasimira senge njo yemambi yabono bia muna senge njo yo murigereria bia muna senge njo bumabwaye bia muna senge njo chingu chia Nyasaye bona asabiro murabeli oburabu nelingani gatoguri kwana Nyasaye omobo tegeryo buya nabwatiri mikayo nshirabe mami chanere imikayo borogi mikayo nshi kumuchanganya mikayo marwire ndege okindi gutare kumusumbua asiri tare Yesu Kristo nasabira kwegena amen oyo mintone tigangiriri bageri nandase okoreta lingana lya Nyasaye unatuobe tugo kwana asiri tukori yale korwa maega nga igoro keringa kiana niko kiarenge nga productive how to become productive ngenge nchoyenge nchirura kore ilionyare kogaria nabe tengo kwana mangana kolengana mwe ikonya sound aeto yo mintone ngatebanga ekiringa Kenya Nyasaye asemwanya abantu ngiringanyare commenteka nakyo Nyasaye amutongerera tugitimwanya abantu alizitabu klikyo muchaka no twali kiligiretiye yemo 28 omonena kwana nga iga mutegera mutongire mwanya abantu niga mushinitie ekera mushini akamotebye ngana aumenteke na ibure iliaka na makomoa eguto yobugambi
uyu no muntu mutangani uri utongirwe asinge mu bikano nyasaye uyu ngo muika nekera moete chinguru kire binde byonshi igaga nitingo muikoye unyale commenteka uyu mintone asebire byenge tigato asitukolindiria kabere topic yane gose subtopic yane ige koburia nga pinto ki obwene tokora ilio onyare koba go commenteka binto ki ora kore aye buno mu Kristo binto ki ora kore aye buno musumbu nyasaye binto ki ora kore buna yo muntu umwanchire nyasaye kwa bikire nyasaye ime yao kwa mwari ne Kristo ilio onyare go konyeka gose onyare kogenderera gose onyare go seniwa yo mintone iganare go tebanga nonya nasenga ekero omugaka andekero kende asinyirwe okora amangana murengeta senga kero kendo sinyo kurore ndagira kero kende saitani omubwatire abagaka mbare kero kendo konyora no ne mambya okonyonga no embuoye na batagura omugati gosagura ndagira ngiya abana bae bali yakinyo chikogorero omuntu omungao oyo tali abana bae na senga enjo yake ekero musacho yasokire none grasokire none amagaka na mwako omwana oya mana abana monginoye bamana gukwana mangana kuruma bakomurutira mangana yokurageria omuntu oyo menyaso emeika yokuragerirwa omenyase emeika yoguchandeka na okore bintu bitamukonye osigago hoishaboye oyo mintone elio mwanyabantu anyare kugaria ingikirigetie onyare okora oyo mintone enambeyemo ntete otebya nga wika wanchirane guse oe libaga omoyo lingana lya nyasaye linyale go soime yao ekero linyana lya nyasaye lya soire ime yao onye gotaete kogalea asense moyo moika nambe ye mona otebe nga wikango ebintu bya oranyale okora elio onyale commenteka asense moyo moika bwate byo minto kali asense mo yo mobere yana achia sense moyo moika asengencho ekero montaro moika ime ekere ime yo moika no moikori ime aye goika umuntu anyale goibora anyale goibora anyale commenteka goiko umuntu ya masabaye abeto bauti goiko umuntu oyo ogokwana kwae ko beto bauti goiko umuntu oyo amakoro y'umuntu oyo haonchoreri asengencho yake lingana lya nyasaye nambe yemo ne lingana lya nyasaye ekero lya soire ime yo muntu oyo Kyoto somoyo mintona sikitabu kia Yoshua eyemo gochakira aisano na isataria ekero monne nyasaye atate okwana au kwana mona Yoshua niga komotebya nga Yoshua kabomoremu tibwoboa omana gotebe Yoshua iga ngamanganane orende mono oyabwate na abese bikoba byao oyeyanirira obotukwa mono mugaso elio nalyo raseseriwe oyo mintone ingindi getiro kwana nyeke omuntu abwate lingana lya nyasaye abantu abange babeire batari koibora na sengencho ime yabo gosesemyo yabo tibara nyasaye libaga tibara mari lingana lya nyasaye libaga ine oyo mintone omongina omoiseke omogaka ingikere ime yao na mangana yensare ime yao na mangana saitani alime yao gosene lingana lya nyasaye asengencha lingana lya nyasaye lire obogimani waborao aselingana lya nyasaye lire amangana ndiga korekana manene asobo mabwanya saba o lingana lya nyasaye lire omuntu itabwate birengeri byake kebene niga bwate birengeria bire igoro mono niga bwate birengeria bire igoro mono omonena akwana na Musa asigitabu ya Deuteronomy ayo soma itabu yokurenera kwa machiko hali 25 akamotebya ngore ndemono ko bwati amachiko elio nalyo ndakobeke asale iguru engencho ya enga ekero mwanya bantu abwati amangana nyasaye asoire ime yao kwa yabekira sengoro yao amarika mna otebanga nyomo yesa nyasaka motebe Joshua ngobe goko yayanirira ingige kogerira lingana nyasaye na sengencho nyole chinguru cyake moika yo mintone kurabe okuiranira manganaya asoime yao nganone kabire chago chagotema tagu konyara na sengencho yake ayo monyene ni wobwate mesingi osoboroso wa nyasaye wo nyasaye ime yao yo mintone
ina metangani elio onyare kugaria elio nyare gusiseniwa elio nyare komenteka asense moyo kubonya sae oikabwanje ringana ria nyasae rinyare gosoa ime yao oyo mintone obuyabwe ringana nyasae bantu barakonyora bugwateringana nyasae bugwateringana lakini turari kora bunarigoteba bantu bare barabarandia baya naboko bomusombo muyaye lakini amangana ayo yabuate nigo yabegete ime yao lakini yatorigo kora buna baba bunaringana rigo kwana nakiekora yesa okwana batebya boroki wabaye asege tabu kelija Matayo 23 ngabanta abu muna mworoche abana abafarisayo bari okwana amangana yeke ne Biblia lakini baroti bare okora amangana aya yesa akabatebe nga kora buna bako batebya koti mo kora buna bakora na sengenjo yake ringana ria nyasae eke orire ime yao nerigete kwanza nyumotari yenana onyare korikorera amen na kira nyare kana oranderia abantu batebatu orobwanjani haino musomo nyasande gero kende lakini ayo monyina tubwati obwanjani ayo monyina ogwatenda mwamu ayo monyina ogwatobogechani na igoye minute nga ingane ria nyasaye igori bwate igarire ime yao lakini ayo monyine tirago konya na gendo kene yonse yo mintone yetarago konya injira teyo kira nyare gokonya omuntu ore kando gusaba abantu baba gwetanaine ina mbendo yo mintone yego tebanga oika omuntu yo ashike kusamo igwere nyasaye ine abaminto bane okoigwera marikago ntebyanga engake momo ne nyasaye akamutoma Saulo aso asensemo yaba Amerika asengencha ba Amerika nigo barenge mamincha namani mama yochi yakwa nyasaye ekero musacho ria soaria no musaja nyasato ageta maguta gasoaria agakora kolengane birengere byaye agachaka gusangeria ibintu bye binoru gakobekande omonena akamara gutuma Samueli gakomotebinga gendo teyo musacho yo rero yo chakira rero eretako mugambye naine omoyo mintone tyango tebye ekero nyasaye agura kwana amari kamara otebanga inche nyasaye tingo kiri nebingwanso nigongo kiri no montora igwere au koigwe anigo koro kuyego gwebingwanso oyo mintone ekero kwa igwere ira mangana nyasaye kuno koigwe ngana nyasaye ligocha ekero ya soire ime yao okoigwere ngencho yaye no gotebanga tiangri korere no korigwatira korikorera nekero kwa rikorero mintone ono igogo chaka kogareya asengenchae nigo koigwera abantu abango yo mintone bashirire asengencho otaiwera monto watebyo ngayaya omugake binte byokora nebibe amarwa yo kunywa namabe watebyo amanganaya obonyakobo kunyakora nobobe lakini ekera wangire koigwera eke otari koigwera eke susirongero yoje gya chamaega yo mitone namabe natebinga elio nyasaye agosesenie elio nyare gosarara elio muikomente otuale chinguru chinene wika obwe orokerie komo igwera nyasaye enambe no yo mitone wikobe ange komo kora nyasaye marikari tuwaso mama egaguo yoko mwigwere nyasaye igare okuiranira kwa machiko 28 25 soto yemo wikaibere aina mbaisa to yama otebanga wikobe ange komo kora nyasaye ine no tagete kogenderera no tagete guseseniwa omoiko seseniwe ogimabwa wo seseniwe birengeri bya biseseniwe kabange komo kora nyasaye kaba anye komo kora nyasaye yo mintone na no Yesu Kristo kali amona wa Petro marika otebesira bwirya rukaria ngakabaru birobo tukobo gima bataranyora gento kende ekero Yesu asoete imeyo bwato akabatebya tigeria ekero batigeria bakaigwera nekero baigwera marika ontebenga nyasaye agakorege kone ekoreke nege akorekana chizuji ga chinyinge ilyo nyasaye akabatebya ono na mubabaru babantu ekera abantu bali baigwera manganaya bakamaga batebya bono inuna abarangerie asese moyo kuruba abantu engencho yaye kobakora kobaborokia abasacha
aba bao Petro bakagenda bakumusasima Nyasaye bakaba bakumukorera Nyasaye omintone bakagale asengenjo yaki none nsemo yabo yakemuika nigo bagarete asengenjo baruete myo yabo oswaso bone bwa Nyasaye na kumukorera Nyasaye omintone okumukorera Nyasaye iyo kuri cinjiraho okumukorera Nyasaye asensemo yokurwa emina antumbale handeke okenengo sabore buya lakini okurukwao wawoita echibi mwanso bya sadaka chia okurwa 10% bito byonsi pi okomokora Nyasaye asensemo yokurwa tuyikonyara andeke okende abantu babwiwe nasengencho kwa bwiru na saitani asengencho ekira kwemwire komokora Nyasaye tulikomokora Nyasaye no wikenu emintone okomokora Nyasaye asensemo yokumusazima na komotogia okomokora Nyasaye asensemo yogusaba komokora Nyasaye asengencho kurandi ubye bwa Nyasaye asaba abantu bande amintobane oye Nyasaye okonyire kwarori obuya bwa Nyasaye meyao nere buyote byabande ile muswati olengo munyaka ekirayo che Yesu ekebesa beta monere igasogeta kaminyoka ogoteba ngayaya ninchumorore ayo monena okora ninchumorore omusacho ntebya manganane onsi ekerama basacha bali bacha abagaka bacha abangina bacha bakaumbira namone Nyasaye ine ayengo mokorero Nyasaye kweli kumusasima Nyasaye ekeranche komokora Nyasaye nonyare kugalia koranche komokora Nyasaye nonyare usiseniwa endambe ni nambanye neringa oikotwaro kwegena emintone okwegena goseo semeria asenyasaye eke omontora twaro kwegena asenyasaye onebyenso wato kwegena asenyasaye niga komora Nyasaye nigo Nyasaye tara monere Nyasaye niya otaramu n'abantu babwato kwegena asamari kaze tabukia amangane biro ya kabere mangane biro ya kabere 2020 iyo kwananga omonena kwanamo na Jehoshaphat ate by'abantu bali ba Yuda nga momoigwere Nyasaye motwaro kwegena Nyasaye iliyo nalimuranyale gotenena na motwaro kwegena saba bani baye iliyo munyala kwagi munyale useneka oyo mintone ekirora twaro kwegena Nyasaye omwegene Nyasaye tiago semerie binyasaye tiago semerie bite ngana bira okonye ngana bira imukie biasara tago semerie bite yaya na kikiage lyo tali kogenderera kwagende kaniza wasabambu ya lakini no begeta mariogo asensemo ye biasara ya yo kutalio kwegena Nyasaye nigachikire agoteba ngaso kwegena no como semerie Nyasaye oikonyale komenteka enamba isano yego tebaiga ego soma tabu ekyo amalika wose tabu kya ya oiro amalika wo maya totebanga okwegena osome tabu kya Yeremia Yeremia 15:2 ogosoma kwa Yesu ngokwanerigo yoko mosemeri Nyasaye oyo mintone mosemeri Nyasaye na bebinto biko babobe nabamangana agoseka lakini abantu bamosemeri Nyasaye amalika wote bazitabu kya Zaburi 125 ngabona bantabwo igo baonchokananire osoma ibere hata ngamuna unege tunwa gya Sayoni Yerusalemu getana ina bantabu nabona Nyasaye tana ina bantabu abantu bamosemeri Nyasaye abantu bamwegeniro monene habuna wago seseniwa abantu bamosemeri Nyasaye babige Nyasaye imiechingoro cyabo bagoteba ngambu yatobebosa lakini tomosemeri Nyasaye imbuya tochandeke lakini titokorere binyasaye abuna bw'abantu baranyale usizeneka nane banyale kugalia banyale kuibura na komenteka asensembo yumuika inamba isano yego tabanga you need to have faith in his servant in his prophet neta keire otuare okwegena sababa ni banyasaye ege osoma malika yo azigetabu kya mangana yebiro ya kabere emerongevere uchakira emerongevere aliyo somo morio yego tebango musajuli akabatabinga na kuwa mono moigwere hababani eliyo na moyo dimoseseniwe Nyasaye obekira manganaye obekira ogoseseni akwaye asensemo yababania unabono yo mintone
nyasaye ongeire ogosesenia ase ebiro nase emambia eye egere nkwane ring'ana ase oboma bwao erikora igwera amang'ana aya erikora akore buna nyasaye goteba nyasaye obeke ogosesenia enambe yateba ng'a moigwere motware okwegena ase ababani enambe ndiama goteba ng'a goika moigwere na gokora koreng'ana eriogi ria abanto ba nyasaye rio mone nyasaye eng'encho aye ng'a okoigwera na gokora abantu mbara abayase okoigwa lakini ogokora tibari gokora bantu baigura ing'ana ria nyasaye lakini ensemo yogokora abegetiro bantu batwara okwegena mbuya lakini ensemo yogokora yabe emechando oyo mintone eke orasoa sensemo yobonyasaye eke otagetogare eke otageto-menteke eyentongeri ng'a eukoigwere nande onyare gokora koreng'ana buno mone nyasaye okwana oyo minte nambere neri ng'a goika onyare gosaba otware gosaba tiangwana ring'ana riomorio goika onyare gosaba ine kendengeroganeti ase nyasaye omoneni gagokwana mona Yeremia 33 togosoma kwae ojakereya moyo gotirimboka Yeremia kari ime yechera kari ime yogosibwa igakomotebia ng'a ndangerie na inche ningoitabere ninkorokeria amang'ana manene nonyina yotana korora oyo mintone nabekobora ase emechando nabekonyarekana ng'a kwabeire ase obororo lakini egento kegerete otaranyora nase eng'encho otaramorangeri nyasaye eke oramorangeri nyasaye omotebi omonene one nigo ndase atiati emechando nintagete kogareigwa nintagete goseseniwa nyasaye niyagogosesenia yo mintone aya nara mang'ana obwenete okora erio nyasaye anyare gogosesenia erio nyare kogarea erio nyare koigora onyare gosarara ebirengeri biao omoiko nyasaye ore ime yao onyare goseneka onyare kogendare otwara amang'ana amanene amang'ana yosimira twakwanire naro obwenete okora erio mone nyasaye anyare gokorera tigo mintone nyiri baringo gotebi ng'a erio onyare koibora nyasaye tari na achare ebinto bitari koibora ebinto byonse pi none omote ocio togotwara omote ase bwoo okwama otaikwama chia abakado mote oitori na acha orayo tumia senge igo okoywa atia orosingo onyare kokora amang'ana ayu nabo igo no nyasaye no yesu gaumene tiri omokoria nigakoyoragereria ase eng'encho yaki tanyorete kende korwa ase omoko eng'encho yae ng'a nyasaye natagete anyore okwama kagotara sigatigati yaito kagotara sigatigati okwegena anyore okwama erio nari nyasaye aranyare gogokiwa na nanyare gogochena na okoroisia akoroisia ogari mono omitone tiomone nyasaye gosenie unakoigura amang'ana aya kora yakorere nyasaye bw'emiganda nagosenie naone bwa nyasaye noborore nari nokineke moika nonyange mobere asirita ria yesu natigete goteba samaritan na apostle Edwin akiria gonyamera kanisa ngete semane Pentecostal International Faith Ministry no turagetare rigena kisi no tugumusa semanya sai tiantebe namba yani yeshimi areke ogena buraga ni obokonyi ando gusaba igire 0728 74 77 93 kero kende yonsi hakena meyo nabo tugusaba monaye na mechande ndera orekane asingi jomo nengo tumiare nona sense moyo korora nabo tukwana monaye egere nsaba monaye na nyasa kurwanira sirita ria Yesu bia monane bia mono tiansabe asingi nje ukora tata nyasaye aserie tariao watu kwanira mang'ana ya turakore ilio nyasaye tonyare kogaria ilio nyasaye tonyare gosuseneka ilio nyasaye tonyare komendeka aseke moika ilio nyasaye tonyare kororare omone none nyasaye na kwanira abana bawo asemambie pona bakoende michigasi cyabo bana babo bakoende jizukuru chinga cyabo na abasabire tata bande bakoende cyovisi abane bakoende mugunda senje okulima tatone na abasesenire baseseni nyasaye bamende chingu na barwanere asenge jya nyasaye na asabiro nyeba wato marwaire bande barwari tabachandegete bande barogirwe mekayoboro nyasaye byebi na nyibwatira ko yeshiba asobuya bwawo na arari yuko gweni
kugweniwa wake moika no kugweniwa wake mubiri asiri taria Yesu Kristo na sabire na kwegena biamono na biamono tiwa monenya sagu sini na ndakora bili mugasomo ya asiri taria Yesu. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibicha chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogonkor bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkor wa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi kero monto nabwa tumuganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchia sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurobriyo no kurbugo sigita guchia se umontonde erionere amanye gwetoma gwekebrenko byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere chiabutuko naboigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Mambia jama tuko wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire ko ritukulie goro no tuko bogima konde bone mambia ni go tuko kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mona dena ki tiganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo murieri ntura gotika maiga imana ntuno to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya Committee Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobotira boigo na bagotonyora gwetera asenjira ye SMS
osebalimo gotorora korwa chinsemo chama chingumba nonse simole tokoroka diaspora amogo tonyara gwetsera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho muri elio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kere chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora gochigoro tokini amaberera inkore pere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yemwe kunga yeba moyembe wayo igegota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mainga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tokese kobora rumba imeya Ndizi TV aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya nega seti kare ko soma ya so online ga burgerie video so abusa Ndizi TV ne video biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bona video haka nono chomurube ya kabisa gwicingero na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie ke naye omwanjo ndige ko wabo kana to gonzonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzu bore bwo mugusi Ndizi TV akirometo bwanzu borobi ai yakiwata bati Ndizi TV news aya sabaria Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
mwanju muri nandi ni mambingi nya satu anjire ko basembe karto kwale na somoro biro gwesa kya ekarori litiko lia chuma litiko lia Alamisi chitariki 12 mutenyi no yoga 5 mwaka yirwe ne 22 karto kwere libageria bana ko kwale na somoro biro gwensa kya wono mambia chuni karto semerete na kwa bukire buya kwara ire buya kwara ina nimbono gwatakiri kwebanga ojasi kwa kya okeli tukuno mbali bale ngasi kwa kya botuko abanyagitani bari bakolega syawe shift ya botuko mbali na baraba kolega sya bange abotuko na bategete uchikora timuka kegase mambi yabono konere mwensi ni gotoko bari na somoro birgwensa kebono mambi muramanyanga kiensegendrete turago chuteria mangi kyaragega no to korosera litukuria utwagote binara lya koreka nto botuko bogima kurudi tukurigoro goikaboni ganande nara lya roberi gokoreka na lituko lya rero gotoire libali abene kwali ni asumuro video yo nyara ko bamu ninte go ikoma to ja kumuro video chinse jiga ga chinse zato ja bon ma bina mange to akwari ne litukuri Alamisi to jiguri ya magaseti ngakeiro bol to litukuri rero to jiguri ya mangana maya na kya kora kan te ko litukuri go ro go to ko nyara magani ase studio aneka to jikara muro video to achenje tia ke tukuri Alamisi to kareta siasa karabara ya bange baendete kuminyokya na koligia abamenyi be county ya Kisigo sense to ya Kenya ko bakera chikura ekara matukat kelta makemono oje sobo chore bonne bo kwego na ire libageria beno mwanchu muri ndonse soberete chingongonye chense ko kwariane asomoro buri bwensa kyobe na inje kurubono mpaka omwalire tare na butambe Brighton Makori biamono na inje litaliane ni gonkoro kwa sara nyarangi Ontita no lia to kubwatera na komo iyo kwene kyabona chibi choro chega bwase TV yawo buna chire chingi ya chire mali dadi bono mambia amane lio ginko wekerera senchira yo botoera rukigima no boikerano niga koro kwa John Kibati oyo nero le producer yo morobuli bwo chinse chiga weika chinse satu chabono mambia ntwege netenga twatiga neteli tukuligoro lya Jumatano chitaliki 14 andu tumera ni bono mambi iri tukoneli Alamisi bagote bali tukoliege koro go TBT ekero bono tukunyora amangana ali alingi kale ekero monta kunyora ngangi kya muberete nga kigete na kiririe karali ngumwana nga kya mangana alingi na nebintu binga bunebyo igolero ne tukoli Alamisi chitaliki 12 umutinyi nigo kuminyoka bwangu ndochenga muisonde twachage tumutinyo gatana kulinde twisire weikobuga tagati bwo mutinyo yoiga igobano mwanchu muligereria emambia yabono turochenga no nyakabokendu kale gakeigo isikugalia kogosoka gosabana kibako ende skuru baboyibuya asenge nchubo kendu mboli buya na bali mwegwete mibere ya ino bobe bono mambia nigotokubaganelio kubwena kwa bwango bali barase bitanda bye kinyagitali twabasabira amaya na bali bono mwabokire ucyase kibago kilitiko lya rero abanyagitali abalimu abangina mukire ukimugondo abande guciciciro na miremende yonse iliyo gokora nyembalimo kwabusa etauni yetu muchibo songo andonsi asole twabaganire litiko ligia chako morobulyo bono mambia morobulyo yo nigokoro kwensakia igwa karatori meyensakia na mange na inde twakwaliganiri ase bono mambia kulende ntogenda mange gendera gotonyora gwetera senjira ye mitandao Ndizi TV News ensemelia Facebook na boigo YouTube otolikirenga nka yoto bwatete kurwa chinsa buni chiga chabona mambia ekero tutagete guchaka magazeti ali tukuli ali tole na ali airobolito na boigo tolikire gweterase SMS number URC TV ya ogigabo na boigo na bogo tweet ekero bwate chingaki @Ndizi TV News amashabika itonsi pi mora sense ya Kenya chikona au team diaspora bantu muri chinsemo au tuaba aliganire bono mambia toko batabinga tuachakiro murobelio aiga no togo korosera litukuli yao egere tulichakie libeli ororo and libe lingansu mbio mono mwanchu mulekero wachora kulira Ndizi TV nero bonsonsi anene asomoro video bwensa kebono mamto te ana totsuka sigusuka ni goretirwe amange una sara gote no bokwenda kukasensa miri mitandao Facebook tonyara Ndizi TV News baiga sensa miri YouTube na bogo tonyara Ndizi TV News na bogo to tweet @Ndizi TV News to domere kerengeli kya to tenga kwa bokino na kurobereti lituko liao kero lituko lya Alamisi ndomaite una lero abanta bango sabonjeri ni go ba mukire usibabo gete mambichuni puno mosiare getingi kengaini kya yobundi kyagacha pono abantu no bara bonjeri no bara se chiro yeto ya daraja mbiri karobande to koro bonjeri nto to kubakira mbiro nto kubarusiria kobi ekaro mugusia gwetoma onyara ka koro bonjeri na kogena kwegendereri asenchira ya bene bega borokiwa ana borokya mbande to kubasi skuru karo tamu ntanga nikabise chagete yo mwako jirubere nimero nkebere nibere ekaro mwako yo asa masomo okorekana oro mwenge igobona bali mu bakumnyokisana ilikwene kana usengo kora bale syllabus
ekara borke bojo kora mate umutinyi 12 umwaka oyoiga igona mange agenda tokana sensito ya Kenya barai baendete gwakire kugo kurigie birugo kothebia bamenyi chinsemo baji kubasira na kubakira ikura umwanju muri atienda agurira ngire nambara bali para sensemiri ya check na bogo ndomera uchumbe gwiterano na se Facebook yane buna Brighton Makori ndire nanje nanyora asinjira ya bene eliki osoro akorokwa agotana kurwa keumbulitaro agotana walime yumurubiri gwensa kyobokire buya emiri mubasi kurwa nyali bali masaba na wakilisha osoirime yumurubiri byemono emiri mubasi isaka bwo osinde kurwa magombo niko ndani na abantu baye Lydia happy Otoli out good morning from Nyameso Jogesusu. I wish my love ni mahamu asubui njema oina happy Otoli okinyi choni out there kurwa gesiaga Bosamaro Nyamira Ken Nyambati na Abuli Ochwangi abuna bako kanelina asoime yumurubiri bwensa kibono mambia akokaneli Ken Nyambati na Aburu Ochwangi nara kurukuna Tabwe Kevin agotebana my ango omolise Charles Mageto Masaka na Antioye Yukabeti wakiwa Nyango okegati agotena tigatuba kwani pass my greetings to them na wamisi sano Tabwe Kevin ogotebana aniga mise Antioye Yukabeti na ango ya omolise Charles Mageto Masaka koruchinse mochiri cha Nyango kegati hara gurguna Evansi Olemo Makodi agotena kurugesima I wish my parents and the people abantu ba damakrini emambi engiya Evansi Olemo Makoti kuruchinse mochiri cha gesima Tom Mosomi out there kurwa bubaracho nyaiwa nyamira bwa kirebuya to dad Mosomi umura Mama Agnes Mukira Elizabeth Gesale Lamek Nyalibo Unita awdana basoime yumurubiri Ensakia ungati abarbandire gutuma chichumbe cyabo wetera chinsemo chiri chemitandao ama shabiki kurwa chinsemo cha diaspora umungina Salome Makori kuru chinsemo cha annex botambe ni agoteba nwali me yumurubiri Ensakia bono mambia agoteba kuwakilisha kuru chinsemo chiri no atangete yabo Cyprian Ontita kuru chinsemo cha Dubai ayuna mashabiki alito ataliko cha Lydia Nyaboke kurwa Doha Qatar ayuna mashabiki aito yabo Dennis Marubi bakuligire kura chinsemo cha New Zealand no murugyo ya Irene bagoteba mbaliko machumurubiri ayo na mashabiki aito kura chinsemo cha diaspora yabo Kennedy Gisemba bako wakilisha ande togoteba ngambiye mono kigima asoko gendra kubwati murubiri nonye muri asense aito ya Kenya yendra kuwakilisha tebya basongo gali angu murubiri nolega okoro Ensakia ogochakera litukolia Jumatatu wika Ijumaa astokonyora mangana maya igo mbiyamona kertogwira na sensemo ye fanpage ya Ndizi TV News ndochenga Eric Osoro agoteba kuligile kurwa keumbulitaro Omaturi Vincent akuligile kwa chinsemo chabu machoge borabu constituency Itongo bogesangyo noso bagoteba naligire tumurubulio Gladys James agoteba ligire kwa chinsemo chia Nyamira County agoteba lime yumurubulio kwani abantu basironga abantu bakonate abantu bakibirigo abantu baibara mpaka Ikonge ruguru patebinga ntu anchita mashabikuro chinsemo cha Ikonge karonkwira na ase ensemo ya WhatsApp yane mbali bakulika bakonyora bene Divina Murakuro chinsemo cha South Mugrango na Geoffrey Ontita bagotebanga nigoto wakilishite kuro chinsemo cha South Mugrango Ecollocked asante sana Maria Ugao neli shabiki kurabo machoge chache awatabanga Ogembo iko tuned na imewakilisha ya Kigima asante sana Linet awatabano igonde chinsemo cha Kilgoris nomba bwatete bya wetra senchira ya online na ndege ndraigo Ndizi nigere bya nonyene chibicha nigotoro chechire chingi ya Kigima asante sana Jared Ndubi kurwa chinsemo cha Ikonge agoteba nonde Ikonge Resort nomba bwatete bya chinsemo cha bono mambia kwani amashabiki yomurubulio Ensakia asante sana amashabiki tokogendera gutulikira gwetera senchira ya online na gwetera senchira ya WhatsApp boigo naye nabo gutuma ekerangera kya comment yao
wetera ase namba yesimi eyora se TV yao na nabakwenda gutubwatia wetera senjira ye mitandao tuli kweba Dr. Nyasi mikoro chinsemo chia nyanchwa ayona mashabiki aitu bale team following team apana kosa tokote bangambia mono sana na za heneli anyora ayora ya no ale yoro beri kabisa ne team apana kosa lakini medena team following nero na team jini ya match nero na team diaspora nero na team SMS mbaro goto ko bakira nambia mono mashabiki tu mwenzi ase mwabeta kuru chibunge cheito 13 mete county ya Kisii na Nyamira niko tubate chibunge 13 13 counties 13 constituencies embia mono ekara mwa ebanchu etu mwana to tubate asenjira ya bene kana botonyora wetera sinambira siskini ya wato daina kwa bokire wasoire ase umuroberi gwensa kibono mami hande mbale sara bali kunyara basireti ya mate ya bosi basireti ya bairi na basani abarabu eto ko tomera engora ko wasumuroberi gwensa kibono mami kirwanda temiroberi yuko baini bali banadre bakwanyura gose nyagosira kigona barabu eto kubate bina tenya sai abo abanainwe aba obole mwase mami yabone kirwanda temiroberi anonsi ase moperetego tutoreka sensa mirindi studio tokwira yo tukubaira wikasa magaseti iri tukurero turiri arari airoborito iko tosuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omulyereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abalyereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase kirabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asedrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebinto au bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wa wakuntimbo naboigo nkwanjira bali abantu koreta abana babo amatuku yi weekendi Kauntimbu nigebwate aborukia baisaine na boigo mkuru wabali ndagera buchia saboruki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olivaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba noti sano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose noti sano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi ine nubwatu muchando bwibrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka omugonko gugwatia namruira ryagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurubu bukoreri bwokungura ebimo by'umubere na kubirongiya buna egitekyo omugonko gose omugonko bwekumpete ekerugwatangirie gose konyororuguma kubwotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge nechinsemo chindi chamuguru na boiga magoko boigo amarwira ryagocha kubwotekana no mugotu nigo bakubwenia
buna arthritis na yanda mange ekero kwabarirwe na kurigia kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungi yumubiro magiga yukonyoro kurwarigwa kurwa senya gitari mbabwate boigo umuruburyo bwo koretera ububwenya gwikasinka yao boigo nkoni abali chinyimbo kiri chigo konya gutara kimenyekanete buna clutches nebirugo bya wheelchair nebinde binge batarire imiyumu chukisi asamagacha ni usasura building rirongoria kabire umurango namba isano nemo naboigo imiyumu chunyamira nigo bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabogutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ikindi chinyinge bakirisimi asenamba enotisano naibire eyemo inye isano nemo isano naibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services. One stop in physical rehabilitation. Kirumunto nabwatu muganoye kurwe iburetwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chabutuko naboigo mwiroro ritukulie jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut asenamba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chozi nebintu byugo kolera chigosori Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mono na ndo mwanchu muligireria oliogenderete kubwati murubulyo bwensa kya bono mambya korwa Ndizi TV nero bwansu bumuksi karata watebanga gendera ko baimeyo murubulya senge nchombono tuachakire entunde ntangani ya magazeti elitukolelero egere tukumanya senchira yo bwenge na araria ya airobolito egere onyale kumanya otarasoka guchekwenyorera ekopi yao gose gazeti yao elibwanchete buna botambe kolende na arokolika Ashley Ademola awateba bwakiribya eraniga kurukwa Evelyn Soja agoteba timu apana kosa na ondime Ensakia igasingia magokora Sara Brighton na John Kibati mwenyewe na nde Eva mwenyete no musoja oito
okora vera rigeita ogendrete kubwati murubirio bono mambia naye mbia simirimi miyogokora aiga Ndizi TV kulende buna botambe nigombwate gazeti ya The Daily Nation nanje hasoka bokwana nigombwate gazeti ya The Standard asindo gazeti ya The Standard nige murekerete igo senigo ekwandite igoro ya Mudavadi na kibona nyarira konyora lige sali nene aso mubori bwa Kenya kwanza kulende muri gazeti na lige tena Mudavadi nyarira konyorere lige sali nene kulende ngaiya bande gosa bande barabungi baut konyora na lili boli muri gazeti ya nyarira kuboli we gazeti ya The Standard ekro twaro ja mubori bwa Kenya kwanza wanyarite boko sokire ina yabo ngakibaho chikobagana ibirogo ngakibaho chikobagana ama muraka ekro bara nyareba korosye serikali gochi se lituko rigoro ntwaroje na mbasogati amangana na kibaho chikobagana ibirogo ekro bono Musani Mudavadi yarakande buna niga ochikwe executive ochikotwara executive office igo litkuri onda sogata bano muri kibigazeti na keire teringane yina kubona ya Mudavadi erogesire anene kulende abande bali barasoba mubu inki ibago chikonyora igo muri kibigazeti na muri kirete na kibono Mudavadi na gwetangura nigo bono bago chikonyora mangana mange anigo bago chikonyora chisrot ya serikali eli ya Kenya kwanza kera aroshi ekro prime cabinet secretary ekagere chigosi National Assembly Speaker kero kagirinero na montrach kwe baso mubwa Kenya kwanza kulende nigo bono aba Musani Mudavadi amana gutangura batebe tuguna goika banyare bakoreta chikura kurwa sensa media western ilinde bama konyore serikali as 30% kiroyo machi konyora 30% ya serikali iyo mubwa Kenya kwanza kulende goika banyare bakoreta chikura 70% kurwa sensa media ya western ilinde bama konyora ebirugebi bya bikwena nwa asoba muri bwa Kenya kwanza mugano uyu nabuto kunyurira gocha sebeja gatano ni benji ya gatano na kabere egaseti ni ya The Standard bwe gasebeje ndangani ni muri kirete na kiombe kanza gose kiombe kanza NCCK kikubolia abarai gose biombe birutene tobo chori kwena kibuna nkwabira aba Kenya bonsi libaga lyabene likochora abarai bense barai bali baganeti asobo chori obonene bwe gaseti yo sebeje ndangani ni muri kirete ina kimbinuki gose njera ki abantu bali kuiba chindemeno bagotumia kuibera abantu gose kokon asomoni bekinyamero bamanetena kon ngaki tricks tadika grabbers abantu bali bakuiba chindemero bagotumia elinde kuibera abanyene chindemero echo boigo muri kiwe gaseti na muri kiretena kiraira nyatika batabuna ere nigo agochikwena kebuna bali bakuiba bali abakurumi bali bakuiba sense ya Kenya nigo bagochikwena kibuna obasibire goso baidira sejera ase miaka metangani 100 days yakobo bisi yajugwana kino bokurumi gose bali bakurumire nigo bawchikwenyora sa kongu nigo bawchikoyesu nigo bawchikwenyora kongu karate biruna ere nigo bawchikobasiba gose nigo bawchikobaira gukase echera boigo mulikina muliki wigasitna mulikire digoro yamangana yechikosoli abolitina inki what next ase omo cabinet secretary Amina Mohamed oyodene de chikosoli ntuchikuri tumanye ninki muliki wigaseti alengete ekara kubulina what next for CS Amina Mohamed asense miri yechikosoli ina arara sepe chintangani kolende ntuchikuri gochime toreli ase obugari ekerongo cha gazeti ya The Daily Nation mwancho muligereria epeji ntangani na mangana yechi opinion polls gosenga mulikiniga goteba dead hit osama berera angabuna nigo wakwete iga mulikibe gazeti niga gotema gototebinga abana siasa gose abaiga bakurigikiro kibora ibwense oyore Raila Odinga amona William Ruto nonye bakona gonchokana na sense ya Kenya na kumuseme sangerekano emenge kegima osemeganda yaba Kenya goikase chinsemo au alisiba kuira chi campaign na benga neri berera likwete asenge nchokolenga no mulikibe gazeti niga gotebanga bonsi babere ondeta iyo ogocha gweta ekerengo kemerongo 5 omenteye mo 50% plus 1 ase abacholi boli busyo abunkolengana no butuki bwa koliro ne kyumbe kya nation abwasaba igo bwanyareko abugwasiulia buna ekerengo ki 15 igoro yeme abakenya tibara nyara kwa bako na changa mbachi wake kura gose mbali gochi waka ekura kwenendo mulikibe gazeti na agendrete gochi nsena gotebanga Raila Odinga nigatanganirete William Ruto ase okumanyekana gose popularity ratings ase chinsemo cha coast ensemo ya North Eastern
Western, Nyanza na Nairobi. Abwase boigo chinsemo cha Eastern bonsi nigo babwataine ose wameshikana ko, yani kirumonto chinsemo cha Eastern nigo korage ndrete kuliga chikura senchira ya bene igo Raila Odinga na mutanganete William Ruto ase chinsemecho. Naere William Ruto nigo amutanganirete Raila Odinga asoko manyekana gose popularity ratings ase chinsemo cha Central ne chinsemo cha Rift Valley ekera asensemo ya Eastern bagendrete kubwata na kigima ase kerengo kia emerongene iguru yemia bonsi bakuronera chikura cha Eastern kolende achinse mechi gatwanyora nga Raila atangaine nigabwate kerengo kemerongene na ibere iguru yemia na bogo William Ruto chinse mechi atangaine nere nigabwate kerengo kemerongene na ibere iguru yemia iguru chibale kemo akero muri kibega seti nande nagendrete kototebya nga popularity yechi coalition gosen coalition ki emanyekanete ebwato munso asorgongoro ito gosasense ito ya Kenya kolenga nobutukiboli bakoleira ba Kenya giti Azimio la Umoja One Kenya Alliance Coalition ni tangaina suku manyekana bune coalition asekerengo kemerongene na ibere iguru yemia Kenya kwanza ya manyakubwatia ne kerengo kemerongene ne yemo iguru yemia kulende kerengo ge 15 nemo iguru yemia naba Kenya bali batamanyeti gose coalition yecho endenero imanyekanete kolenga nabarabo mba manyeti iguru yamangana yo gose nga Azimio netangaine gose Kenya kwanza ikabwatia ne kerengo kia enoti nugutaibere iguru yemia mbakwaneti iguru yechi coalition yecho osenchirororo ne keroto gocha ase popularity ya political parties gose vyama biribimanyekanete kigima asense ito ya Kenya ekiama kia UDA gose United Democratic Alliance kia William Ruto nigo kimanyekanete ase kerengo kemerongo 35 igoro yemia kia wati wani kiama kia ODM Orange Democratic Movement kimanyekanete ase kerengo kemerongo 34 igoro yemia kia wati wani kiama gia Jubilee kimanyekanete 3 igoro yemia Wiper Party kia manyekanete 3 igoro yemia amane bya mabinde others nigo bimanyekanete ase kerengo keibere igoro yemia kolende abakenya ababakorirwe survey gose bakorirwe botuki kianda igoro yemia mbanyari tuko babago disclose kende yonsi igoro yokumanyikana kwebyama alafu nekerengo kende ye 10 igoro yemia barabo is none of the above mbatagiti kumanyanga gose UDA netangaine gose ODM ngobwatire na Jubilee Wiper nebya mabinde igomori kibega seti nabuturanete amangana gocha igoro yokumanyikana kwebyama iyo nerengane nene erase gazeti ya The Daily Nation eire headline dead hit gatia Raila Odinga na William Ruto kolende nkonyora torayo ase page ya 4 ya 5 na limo na 5 na kabere ase gazeti ya The Daily Nation boigo page yo asokoba kwana wokolyo igoro gaiga mbabegetenga ti running mate ki abakenya baganitie asensemo ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Elietalia Kalonzo na Peter Kenneth na Karua abunabu bali favorite gusabu nabu banchire ire mono ase obomobu Azimio la Umoja kulende asensemo ya Kenya kwanza na barabu nigo nigetigalete koba tiramanyikana bya kulende Kindiki noale Waiguru noale na Mudavadi nabo igo na Muturi ayona aramalieta arasi birengerelyo byobomobu bwa Kenya kwanza kulende abakenya mundoki baganetie ngoigora tole masegazeti ya The Daily Nation egere tukomanyenga nambara byaba abakenya baganite nando nyorene kyombegeri gas miura umoja abantu bari bajortu batano na babiri bari kulingoli kuliyeri nango marieta kibakwena no gochase murabiki amagidemera murodinga muno murayibwenze itukurera mpaka gere kubwatu kama marieta 3 gojaso murayi Raila murodinga ndaji go choro yo mokoro wasa batatu nigabata kere kwena na marieta itukurera kurengana numunyakiro bwe kamati rwesibe we kyombekeri kia abantu batano babiri nigate tabone sa Raila ringa sense media marindi nekiagera tena
bakairana ndero litukurera ngwena na bari amarietayu Wento kanyite torena nkikio chikwenda gochibosio pero chinseme kibere chikonem umurani mwecho unyurena ekyombe linki abayate kyombe ya IBC ngi abayate kagitari 15 nemo karatigata matuko ane ili tumakumanya ngomo konyi bwa Kenya kwanza na ngomo konyi bwa simio romoja mwanje muri karangwire na wikasi kaseti ya standard inko kwera wikase bechi ya kane Azebono ekiombe keli ya political parties disputes tribunal kyanyadeke gotenenia kyanyadeke koboli kyama GODM gotaina na elieta lia alego usonga MB Samuel yatandi elieta lia goja sekiombe keli kyabacholiamo nechimbebe hani gagoja maiga ya Nicholas Kudhu kobeke kina buna bocholi mba korekanda sense bocholi boke mba korekanda buya sense meyo ya alego usonga sebono batebere buna gosekyo political parties dispute tribunal kyanyandike kobole kyama GODM kera sonsora kera kora mangana ayo magega getara na neli teri goja sekyombegeri kyo bocholiamo nechimbebe goigo asiga seti iyo sepechi akane ni gobone murekerete buna kigambero ni kyanyandike kolina a bond omokagerwa oboiti bwa Agnes omuminyoki Agnes Drop litkuri goro ekinekia Eldoret kore kupatikana no high court charge Ruben Nyakundi niga kande buna Iplime Rotage application ya sabete buna hanyarega ko pondi ndi kini kinyareke konda gotegererwa nigo amuri nete pondi iyo litkuri goro karobono yagende takoba ase ensemelie sel osase ensemelie sel ya county osase ensemelie Eldoret ilikina kya kinyare gekogendera boiga sepeche yiyo ne morekerete na kibono ekigambero kyanyadeke koratini ni yakeigo igoro yo political parties yanyadeke koboli osebi ebyama bya siasa sisi ya Kenya ngobono bya nyorero mweso moke maiga yekigambero koratini ni yake directive gosogo chikurwa rwetu nekyombe kyobocholia mune chimbebe IBC igoro ya gender rule bono kolengana na just Anthony Ndungu nigatebete buna ikinekyo nigatete na nigo kyatete na mondo nde utakeri ko ba disqualified ose patiente utakeri ko ba disqualified buna tera ikirani ingane yo ya gender rule go ikigambero kyarate nindi yake gasigeka igoro ya gender rule ibono sana ndamaibuna ikigambero kigotiniga na matuko nagendete kuminyoka mono gujeso bojore bonege garu yateniri na bochori mbogotenena iga erengete buna ebyama biro binko irabira marieta igo gender rule na bera betikirana akorengana birengera libyane na akorengana nige na ekiombe yateneti oseko tinya tikikorate yake igo igoro ya gender rule kokora no bokomu mbore asigete koigo hase semeka tuterten semeya siato morikina morikirete igoro na kin bari banyarte bakubu asobo chorio boke bwe byama mbata ke guchukuranira birugo binde byo kerugo asensemeli ya independent de arakanena abanta banke bachire asensemo yokurigi ebirugo baroboka abanyene batabwati kyama kolende nigo bono bachake kolingoliwa na kumanya buna kolengane kyamba kyama kumbigirite ne the political parties registrar aninderitu nigo bananyareka batabuna bali onsi ba mayete bakubu asensemo ya nominations mbata ke iriko genda asensemeli ya independent korobacha kirobotuki na kwena kuna ngobwetu na ndojira sensameri ya independent ndanyare kauteniwa tajikuli kirokende yonsi gwetera here bieka omonyene Ekero togusko chia sepeji akabere gazeti ne ya The Daily Nation na mangana yechisemi airobolito abwasebone wizara yechisemi yanyariko ba kikurusie mbeo igoro ya Junior Secondary School abuli tangani nigo mwaziri wechisemi Professor George Magoha anyariko bagakora lyabuna ekrasi ya Junior Secondary nigo kera chekoba ase chiskuru cha day school chiskuru cha day ose chiskuru chire chitabwati boarding school inde nande litukuli igoro niganya tkobaga kurusie mbe yuaroro na gotebanga Junior Secondary School nigera be hosted gose nigera be as chinse mochonsi chiskuru chire day gose chiskuru chire boarding school nigaya kwaneta yo litukuli igoro Professor George Magoha ekeralenge as skuru ya Alidina Visram High School ensemo ya Mombasa ekerale kuigura ekerasi ke ya Junior Secondary School alia asenseme yo ekerate betenga bono barabua bune wizara barorenga abarokiwa baguchekorwa asekerasi kya gatano na limogo so Junior Secondary School wika bachiko genda ase boarding school
ose day school abo asate betenga barabobune wizara banyali ko bako beka chiskuru elibweya moni chimisano primary schools echo chira chiko host junior secondary school abo asate betenga bono chiskuru chinde nchiroro chi primary school chitarakira nebirengo biribiganeirie elikorosia chi junior secondary school kulende kolengana na magoa nigatabirenga bono both day school and boarding school nigo chigo cha co-host abana bakogenda junior secondary school abokanyolere egazeti yawe ya The Daily Nation wesomero mugano yo ACPG ya kabere ACPG ya gatatu egazeti ne ya The Daily Nation ne libono buneki umbegia Communication Authority of Kenya nigo Kenya arako bakiwe extend amatuko gose deadline ya bakenya bali bagutumeka chisimu card chitaraba registered banyariko bako register gwika chitariki 15 mutienyi oikomi gose October andabano koregano muri kibega set nigatebirenga chireni chiro cyo chigwikainga kiyo konyora chitaraba registered nigo chigo cha kolimiwa kolende batebirenga gwika bachikobwati ali chiko buna nigo bagucha kumanya bali batara register wetera senjira ya SMS wetera senjira ye gazeti wetera se radio na wetera ase TV buna Ndizi TV igomba manyiwe kolende kyombeki nigo gekubolia bakenya bali batara register chisimu card chebo kogenda na ko register elimba baisa gocha kolimeliwa chisimu card chabo ayona aro nigo kanyora page ya gatatu egazeti ne ya The Daily Nation. Umugano uri oste burenga sensema ya state standard ya sebeje ntanga nigo bono murekera sebeje gatano mo igoro ya Kenya kwanza nakibanyarite bako bagana ebirugo ekero basemerete nango kibari kubo bachole bonne bumwako igo muri kibega sedi na murekerete abwa karagate na rigete buna obomo obu goetera sekiama kya UDA nigo kigo konjora nigo keso agati mu president uzo kuri kiro ekanene bo igo mokonyo ni gakurwa se kiama kya UDA asebono Simsari Mudavadi agochikwegwa position ya prime yani executive yani agochikoba umonene bwaba wasiri ekero umurikyani gete prime cabinet secretary inkiago chikokora oigo ninki umuraibwense nago chikokora amo ne deputy inkiago chikokora asenseme yoyo bwa Kenya kwanza ekero baligetina na obara chikorosi serikali umurikiga seti na muregrete asobogare ari gete na kiba ikerite kubagane biroge ebyo asebo igo Musali Mudavadi amo na Ford Kenya party leader Moses Kutangura bagokonyora 30% opposition asense meli ye serikali ya obomo bwa Kenya kwanza boigo bamurekerete buna inchi promise kibaye twe anene asense mo ya western ikarobara ile serikali buna kichipara chikorosu na ki mangana mumia suga chigo chiko imokiwe birengo bya inga kemangana ya fisheries go samangana ye chinzwe amo ne chinyomba chi project chigo chikoendera sense meyi yote kwa somera sobagale umanya igoro yo mu bwa Kenya kwanza na kibanyarite bako bagana ibiroge ebyo nigo konyora sebeji ya gatano nomo asebo ikaseti ya gatano kabere naro ni murekerete na kibono kerobanyarite bako sokya malita yo gose kerobanyarite bako sokire na bweyo nakina liberera andeli ona kiwe asobo mu bwa Kenya kwanza ekera bando korona mbago gatiwe asabande bejinsemo chinde bare batarago kiwa nakibanya ntibako sokero botyoru igoro yugo chikobagana ebiroge bigo tekwa somera mugano yo ngo somera sebeja gatano nomo ebeja gatano kabere gaseti ne ya standard waigo naroche Moses Wetangula na baba isego chakoba omonogali webunge nene go National Assembly ekero Amazon Kingi nere naroche aetwe eira yugo chakoba nere speaker ye Senate onye obomo bwa Kenya kwanza bugo chakoira serikali waigo nonye no governor we county ya Machakos Alfred Mutua na roche na tebe tugunerenga nabo korwa sikia makia maendeleo chap abarabesa konyora aba waziri osensema yobo waziri ereni gasa betumo waziri yo waziri yo asikia makia kia maendeleo chap yontoro chenga serikali yani obomo bwa Kenya kwanza mbogendete kwirubiria kulindirinde abandu igwete bachakire ko raramikanga batigirwo isiko kulinde nabotokuganya turarora ngana kya mangana koba company ya Nzoia Sugar bono nigo yanyorire chilingi chimilioni chimebere na 15 asugu chago kolera repair ose maintenance ile gokorwa ase company yo kolengana no muri
okonyore gazeti niga agotebanga ekampani iyo abuli tangani nigo ya nyaritwa bakigusaba chimilioni 335 kurinde asengencho y'ebintu bigenderete kugenda senseito ya Kenya bugima gokonga na mangana mange serikali nigo yanyorete ko bagi kuro chilingi chimilioni 212 iliyo gukora maintenance ye machine ne equipment gose ebintu biri bigokora emirimo ase company yo nigo boigo eguche gusiekwa asegeka ke wikeyemo eribosio ekerobono company yo guchikokorerwa routine yani maintenance na ko repair ase machine chibwatobokon iliyo korobya obokorari ase company yo nabakonyore gazeti ya The Daily Nation onyaleko bako wesomera boigo ase county ya Kajiado nigo tukumanyirwa buna omwana oyo mo kurwa sensemo ya Kitengela uyo mugano oyo nyarako bagukumulikirwa bwanguiga uyo sinyiruko genda eskuru asengenchi yobotaka ntwaro chikoro litko ligoronga abana bangi nigo bali ase chinka asengencho yabibuli gutanyara kubakanira efis bona nigo omwana oyo aselieta Nanzi Aluoch Okot w'imyaka 14 arinekia akwegokeria magega yaye konyora max 352 ase amatemwa era ya kirasi 3 na kurangiriwa eskuru ya Moi Girls High School Nairobi bono musamali umuya nigesogetie na gucha kumwakanira efis omwana uyo ligwikerania ndoto yaye y'ubugima bwaje nabokonyora yo ase gazeti ya The Daily Nation. Teatro kasansa meriende ye studio kerto kwerna torierie semende ya kabiri magasete arafto makuri ni SMS irimo ndata gutuma oja se studio ne tugisoma senjira yo wikirana go toska teatro kasansa meriende. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akurire to konyoro mubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego naboku batalira asensemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Sabaria yichi kilomita chinyinge nigego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanya amange igoro cy'ugo chako obwonchoreria koremereria nabwo igo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tokwigira igoro yabaria bayikiranire neganka yabo yobokora obwonchoreria bw'ebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko rya Alamisi Ensakia Alamisi ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikidege 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biama naendo mwanchu muligereria ekerogendera tukuligereria magazeti litukolelero ekero nende tuiranira sentunde ya kabere na ndere yo mwelio ekero tugucha gukora aliara sa magazeti litukolelera senchira yo bwengetu ntogukora keregento na kitokorange tokora gochutia egere konyora chingaki wenyorere gazeti ya waibwe komanyane bwesomere kerekemo ekero bwate chingaki kero bwate gazeti ya The Daily Nation. Nanje ni gombate gazeti ya The Standard kunde mbara abato mirije SMS chabu gwedera sensemiri mitando happy utoli adena good morning from Nyameso jogesu I wish my lovely mama asubuhi njema oin happy utoli okinyi choni kurwagesiaga bosamaro Nyamira Ken Nyambati na Oburu Ochwangi adena tigabaso ime yumurubirio bo Ensakia bon mambia mono asibari mwendete kutomachi SMS chino gwetera asensemiri mitando ne SMS gocha ase studio nara kurukuna Fanis gesare agoteana bwa kire sara na Brighton ne producer ino enonde imeyensaki mpaka omwelio oyo Fanis gesare korujinsemo cha Kitutu Central Ward ensemeyo ya Kitutu chaje South ibunga ya Kitutu South oyo Fanis gesare otebano wale ime yomurobelio ubwinzaki Boigo naro kulika akorokwa Jared mtoto wa jirani agoteba we all tuned in as always. Thanks for keeping us updated through newspaper analysis. Biamono sana asokogendera kuligereria murubulio bwo magazeti asemambia ya bono. Jones Nyamesa then a good morning from Nyamira County Gesima. I send my best morning to my family Cornelius Manoti awatena bwakire kuru Nairobi CBD mbabwatetia senjera yo mtandao oyo Cornelius Manoti no onde ime ya egetaseni Candice TV nero bwansumusi ngobaganiriri tuko ligi ya Kolenta yani yofenta omoza mamwefa bwo omali family engima na inwe abu studio adena 100% otorusaidia kobi oyo Cornelius Manoti adena wale imedalias nyangau korugianchere nera adena wale ime yumurobelio Valentine bonale korubu mwanda iterio adena wale tuned in job
Masharia au tena Job Ontiri na Helen Job kutoka Liamacharia Chirichiro. Tunashukuru Mungu na otole ime yumoro bimbia mano ekero mwende todo machi SMS chini wetera sesema imtandao na nsemo SMS yera seskini yao iwono tureno kasama gazeti yeritko lyalero ekero nago taimbwate gazeti ya The Daily Nation nekero tokogendera goikase page ange ya kianda nigo bono ekiombe kia gose abarai kurwase kanisa ye dini yege Catholic babolirie media gose babolirie baliki banyala ko bako tigara asubu maene amona facts gose gutwara obusaiti ekero bagokora amangana bo ijubraria abwasa tabirenga bono media nigibwateli bagali nene ryo kumanya abana inchi ngikigendete okorekana na inde bakabolia nga mbaba isago kwana enganero asubolimo ebaisa koleto bo tutukanu no bukorekanu ase abana inchi ojo no mo bishop korwase ensemo ya Nyeri Anthony Mueria ekerba umeranete no mo chief editor usuletenerete omurai of editors Churchill Otieno ekeroba linga kutano bwendagira ya mambia na ase conference imeyomochie o Nairobi abwasabona baraibechi kanisa na barabaro rekanire asumo stalio bosyo kigima ase ogochangira iguru yobochole bonene baisa gokorekana bogochiko korekana mutinyo gatano na gatatu bayigo chikanisa ni gochia kana osemba kanete chi accusation gose asibako machigwa buna omwaka bochiri bibere na isano na ibere no mwaka bochiri ibere na isano na isato nigo chikanisa chia tenenete ase chinsemo au mbanyali tko bakoleta ba Kenya mabuni kanisa bunenchera ya mayogo kora chisegi chialenge asense to ya Kenya muheria nigo boigo abolitia baliki ko bamaiso nimiremeli bagokora eri banyali ko bakumanya na gosemia aba Kenya igoro yobochole bonene buli bosyo nabo igo litwerire igoro abarai au bali bakuliga ibirogo byobo president mbaigete bosyo bwe committee yo yabarai kurwase kanisa yege Katoliki kuiraniria mabolio ngana ki bealeganeti bosibo bachole bonene na indenki bakagerete kibaisa guchakoba aso bachole bonene omokonyi umurai bwensi William Ruto na ikiranete na kuiraniria mabolio au gati yabarai bande nyolere gazeti ya The Daily Nation page ne ya 5 na 3 na kianda ase gazeti yo wesomere amange aniga gochekera baliki bagendereta kubuligwa banyala ko babako kora ebintu byobo maene usikoralia amangana ale ayekene mbaba isikoralia amangana atali aye ayubo ayekene yo semeri hoito buna ndojiko enekena ntoralia amangana ayekene elinde tonyara toko soyense mete media yanyate kumachuwa sumwa kujirubere na isano ibere magujirubere sana isa tobuna mbacho chete gosemba kwanda chingwana cyanya chikuturani mole no semeri hoito buna media ndojiko enekena to kwanda mangana yokwagacha nande tutari kwegemea saidi endeyo sikorongo ikasebe jatano atakase ya tesanali nigobono omubunge ugenya MP David Oching anyalika koboli umurai bwense urkenyada mo umurai bwike magiyode murera murdinga komochora running mate bwike bo bwasi miuro moje rikwena kibuna riberera gose chingwana chya bakanya bana tukukwana ne bali barasoma bwa Kenya bwa basi miuro moja chierire kolengana nere kolengana David ni gate abuna chingwana jina tukukwana ngoko running mate ngoko mokonyo reira nigo janya de chit nigo jiraji kuturubania obo mobwa Kenya obo mobwa simio ra umoja buna mangana yotari goikerwa bwanko igobono nigo mubungo yo nyarega kubolia murabwense na araira banyare bakomochora gusikumuralia mu running mate boy gekaro tutkarda sense me ya siasa nigobono omo senator siaya James Orenga nyarega komochora William Oduol koba mu running mate yo gosoma konyoye ekarbali getikoliye kerogo kyobo gabana ase county yo ya siaya kora gosoma mwana oyo nabagosoma sepeji ya 5 gazeti ne ya The Standard boy nigo ekiombe kelike tenete abalimu korwase chinsemo chiri chia marsabeti na market banyarire bakoserelia kuna nabarachi gutiga meremo osina barachi kobeka na barachi gutiga meremo kolengana no bosaga ndwendete kwenda kiwu ase semeyo ni gagoja maiga yabasaga ni korasa omwalimu we primary ya mori tuko lia chumaine banyarite bakumurasa na gokwa
umwalimu oyo mukuru ase ensemeyo yeskuru ya Jisonkoj primary school egotoka ase Marakwet East gono abarimu abo obiyumbe bya abarimu gono bamochire serikali utabeko bolendi boisaine kochi ase abarimu ina ase county eri erigoyo Marakwet egaroba abodina abolendi batakere kubekwa ase ensemeyo baigo katokona kase county Mombasa ni gobono mosajo yo manya alika kwenda kase koti erigote aboneki na kia Mike Songo kirikumbu alternate oyo kabeiro mugabana bwi county ya Nairobi Mike Songo Kenya arege kogendera nandanyare kagotangwa kurwandekero kibugabana ase county ya Mombasa nyorobna Songo na choro ni kiama kia waipa kuria kurigie kerogo kia bugabana ase county yo ya Mombasa stos kobosio ase beja kianda nigobono ekiombe kirikia National Council of Judges in Kenya NCCK Kenya rege kuboria abana siasa gosikaba Kenya na guanchira na ebirengero byaba Kenya mbabetirya ba Kenya igoro yo gwagachikura kolende baba Kenya libagalia lya bene ende banyare bagochora abarayi bali banjite bakoragwa na Reverend Canon Kinyanjui nigobona batebiruna oyuro mo General Secretary bwe ekiombe KNCCK nigatebiruna abana siasa mbali baroreka ndebuna bakari kobetirya ba Kenya buna nigotoko genda guchia senseme kolende nigobona abodibuna aba Kenya tigabaye libaga liyo gwechora nande boyombanya tibakuria abasaye wetanga gutumekwa nabana siasa asogoturwani emisankano ya abande ringana rino rero gwateba igoro ye kanisa ngakyana rige kuburia baliki bamangana ni gobono ere asebeji ya kianda asebona baliki batebuna tigabakwane bana kibuna karoto kwenda sobochori obungo korekana bole ase enjira endonge yakaro musangano yo oraitu na Reverend Anthony Mweli yore na Anthony Mweli nero nyatika okwana asamatanga ya komo ya samatanga lenge moyega boko moye ni murayo ogatatu bwense ya Kenya emilio mwe kibagi uranyataka kubulia aba Kenya banyarba abarai n'aba Kenya banyarba okwana chingwana taturubani umulembe Wano baigo ekira tuligeti gukora ase gazeti The Daily Nation neringa umungino yo mokuru asensemo ya Eldoret litukuligoro niganya litiko baga kondo kia ikigambiro asensemo yo magega yogoteba bayokubuli ikigambiro nke baisa ko bagi kumuyigurira umumoroje bw'imyaka 33 muswati aselita Seli Rotich niga goteba usinigale ko manyie ikigambiro karale guitera maliga yo gukumya abwasate batengu umwana yoye umumura kwa Kipto Limo niganya litiko baga kubachanda ere amano mugako ye umwaka Limo abwasale kubabugurira emioro na kubagoserera ubugima bunanguchi ali kubakura kolero muswati yo nigaere serete kigambiro goso muswati yo Seli Rotich atebete kigambiro gosaga tebe muna chibina kigambiro kia ensemo ya Eldoret buna tabaise kuigurira umumuruyo goika anyale ko bakagusira ubugima bwaye ekeranyale ko bagakorwa sobiko bwense irori kigambiro kenyale ko bagi kuigurira umwanu yoye kolende akigambiro nigo kiatebetenga naboigo tikagiche kuligiriria ngana kikegokora asengenjo no mosibwa nere nabwate obo osibole bwaye oyo no moji omo magistrate aseleta Christine Menya oli kwiranira umungino yo kolendo kogani kumungino yo nigaganitio umwana yoye agendere gusibwa oyo tigairie amyaka ngibere na gwetania amyaka 2 anyala ko baga kwirananka iko bana bakonyorera gazeti ya The Daily Nation wesomero umugano yo ase oboime na mangarasa magasedi utagwa somero umugano bunanga kimuraibu ense muraibu kiamagio demrera murodinga oyurigiti eganga yayo ko muraibu ense gatano ense ya Kenya ni ganga Kenya tika kwana keralinga se county ya keralinga sense meri ya Coast keralinga se county ya Tana River litukuri ni atete bunanga kyagoje gosiba osembinu kyagoje gutumia eriko kora obokurumia sense yeto ya Kenya karatete buna ereni yaje kwena kubuna bali abakurumi ngobe ko bale eseli eriko irania amali ali banyari bakuruma sense yeto ya Kenya uze wasomero mugana uyo yo konyora se peji ye 10 aseba igobano Raila anyaleka gwakana chishilingi enuswe milioni ange enuswe milioni go chiase ekyombe kirigete neta
mangana yumusiki ensense yetu ya Kenya ili kwena kibuna ngutumiale Music Corporate Society of Kenya ili kwena kiala na ngutumiale mesiki yawa na musiki ase kampeni ya igotaka kwasomera mugana weni gokonyora se page ya 10 mugana uli onde nawo tebeti gorona ki abali ba okuruma ose bali ba abantu bali grapas bali ba kuiba kindemero kya abantu nturuki kiba utumia gose mbinu kiba utumia ni gokoyosoma se page ya 14 ende omanyana ki ekero omonto yakire embinu ya utumia ni yatete kongura endemero yane go mugana uyo nyonyora se page ya 14 gaseti ne ya the standard. Ayonse mwanchu murigereria nigaguchire kurwase morubiri bwensa kyabona mambya togenda sense mwende studio karato kwirana na mangana maya senchira yobwikirano. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umugusi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byokuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukobelia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Weekend yetabwa tumuru biryurumba tari weekend nonya yokumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oli omakon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore prebinte bikongwe binte bibawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya niga seti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sanji Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV
ya yengo mungainore tari Ndizi. Mambengia na indo mwanchu muligereria na kwaleganira semesa ya mangana maya korwaso murubuli bwensa kebono mambia ense ya masenchera yoboikiranu agarato manyana araria yalengi korwase litukuligoro weikase mambia ya bono nambako gandara gotubwatia asa yegamo na yanda mange wetera senchera ya mitandao Ndizi TV News ensema ya Facebook na boigo YouTube ekrobata chingaki na bogo tweet @Ndizi TV News go se otumekerengereri kiao wetera se namba ya SMS eyuere ase TV yao ni aliganire kurugiga se studio nkuira nande egere nkumanye na araria yara semesa yensakia nje nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita toya chake kurwase kaunti ya Nyamira abwase kiombe kia basubati asensemo ya tinga kimanyekanete buna Bosinya Women Group litukuligoro banyoreta maigelio kurwase kiombe kia muungano Gender Forum abwase omobiso otenete kiombe kyo aselieta Bella Kemunto nere otenete kiombe kyo kia muungano Gender Forum asibaigeta sensemeyo ya tinga abo asibarueta maigelio gochia sabasubati abo naki bagwenerete kulinda abana babo ase chingakechi waigo omo director gose omo bisa korwase county ya Nyamira oyoikeranete na kwenekia amaigelia yo nigakoro kwa Bill Adera oyoikeranete ase omorobelio yo olikorwegwa korwase kiombekyo kia muungano Gender Forum. Bill Adera afisa ya watoto Nyamira, leo hii tuko Tinga kuongea na wazazi na wanakijiji wa Tinga hapa wa Bosinya Women Group haswa kuhusu maneno ya watoto na sana sana ulezi wa watoto, kwa sababu tuna watoto wengi Nyamira hii na wengi wao wanaachiliwa bila malezi. Nyariko batagosoma ngeringa abana baito ekarato ko banyora gweta ukwa manyora isiko yenywomo ose kwa manyora imenywomo abana balindo bwenete ko bakya. Nsenkuru kwa Bella Kemunto. I am a project manager of Muungano Gender Forum. Nseyuke Mbekia International Solidarity Foundation. Eselero twarego osoma igoro ya alternative care for children. Encherengi ya yokolenda abana baito, especially kere abayiboli bakule, usaba iboli batiganire. Nakitokora torenda abana aba to avoid abana kogenda chi street, to avoid abana ko ba disinherited of their property, and to avoid abana gotoka muna na ubarechi children's home kababwate ya matenyi njongoro kwa choasho moya nyanga ondo machama ni bitundu bali aigase bakegereire and at the same time no mulisiwe kanisa na gokire asengenji ya megeria ya baretire aigase kenyoro yeito igoro yo mayani bwo mwana igara megeria maya. Omo governor bwe county ya Nyamira Amos Nyalibo litukuligoro nigeso gatie gukwanira egekore abwaso mwana gosomo subati webwatrenetie anyarako bakagusira ubugima bwaye asenya gitari ya Desima sub county abwase abanyene ose amate yo musubati yo bagoteba kore ikyo nigo gyakorekanete asenchira yugwancha kulinde korengana na Nyalibo nigagoteba ekore ikyo ngekorekanete asenchira yugwancha chinga kechecho nigakwanirete igoro yo kwena na wechi basari asensemeyo osase county ya Nyamira nabarangiri aiga beke boronge amangana akorekana Nyamira ayabwende kurigeru wenjera ya boronge asenya getari ya Gesima omusubati oyomo oyekonyora omwana nasirete naende gatoko omwana oye nere ganyoretwe gasirete iya batare saba sonya getari akamaya gusira tare nane kera nkongi omwana ase family eri asiretie musubati no mwana oye yonko bapore sana twara nyore report entangani tera oro kimuna magoso na beto enyagetari ya Gesima aso mwako eto mogima
Mondo tayo kweta ororo asenge njoko ibora. Mwaka 2021 matano deaths ochiaringe 0. Nase county ngima abana baibore twe 16,000. Mwaka 2021 abakwete mbane boka. Tari Senator mugeni owatochi besa. Neri chikoria Kenya rikoe counties chibesa. Igati kona watana na abachi besa. Weekend aito chikorwe pasari. Igendo kia nyori tungerintu abegete mikakati mingi. Ikiara mwaka orio etete. Aba MCA mbaro bango twara bango bwatana na jet master baru at least ya bana abonchereria korwase chiro ya marigiti asomo chito bosongo litukole igoro nigo baererete igoro ya makongo bagwitira chingaki bakoro boncherere bwabo ekero batebetu bugima nigo bogenderete gokonga muriketo Steven Ndemo na robotirwa senchira yoboime kera omonchori na bwato mugano yo bene ukumwatana korwase omonchori onde aiga na sechere chingoko ya marigiti ubugatagati wo muchi obosongo asa bonchori bagenderete negasi gati yabo no musubati Christine Nyaboke se mabuna bondo biashara ibina bijagete tu kwa mwezi wa 8 na tagete kola tachingoko kuba neria nkogenda nale kuba sabra nkoirana kera na chakora ngarubu yo bwechingoko ngarambo bwate faida ngachaga ngateria ba mindo mutago nsikeli nje nyole libaga agansikeli nkanyole kebanda 2015 nonye bachengere to boncheri bwabo ine mechando kibagwetera asegasi yabo yakera rituko michando toko nyora so boncheri oiga wenda kera toko gande chiro chingoko kwana chire chato kwera senge njo usabiri saboro bakongu korusiale na bakonya chingoko chago tukwere twasinya stokoira ebinto na obikongete buna bono pade buna mafuta liga na bokonyoro kogenda gwike chiro kera gwikire chiro kwa ule binto biao kera kwa ule binto chingoko chiao ko transport goja kwanyora nga at least none kero goja konya tibe so konyora interest yo konyora inakuwa kidogo kosi maisha ni juu toko tuero kere mbrego twasenga njondo bwa testo koigama konyora tonya kuyoga jaba jachituka kando weta ogo kina kwa magorie chindagere chingoko nobo kongubonde bole maretie sekteye bono abasabale mibali baito bali abande batugete bagotokorera na baro batuacha konye nabona arenge ko request buna bono konyora challenges no embara bunjiro kosi buna bono bosibwe chingoko oboririgo ligoro bwamendire kurwekera bali kobora 2500 paka bone bore gento kenga buna 3300 bone kera gutuga chingoko chia eno ne kera gocha konyi gokonyora nga okobogori chingoko chia ego chikie chiro ogo ikari naoni no anu gochikogoro bosina kwa shida na ndara geri chingoko chiri chinde ogo semeli kwabo na serikali ya county ya Kisii neli nene kubeka emirobiri ya bene oguturia sekti yengencho mono mona asorongo rwa Gusii rosemereti oburemi ono asense mabuna ya serikali na bayarenge toligererie ense mabuna ya mafuta because buna ndo bakole biashara bake okonyore kere tokwenda gukole biashara bibiito ige kobo muchande kere togo safiri ase para no ene faida konyore na kwa shida kosa bagitoko saba gucha sasa serikali ya county yarenge gwanja atoro selinse gatoro seli sedi ase toko igama ali totali gotueri kuripoti rigitaseni kia Ndizi TV elietariane Ndemo Steven Omorai bwense omusike Uhuru Kenyatta litukuri igoro nigeigurite nyagitari ye Chinyigo ime nyagitari nene ya Kenyatta National Hospital ime mocho Nairobi unenchere ya moyo kuruo bokorari gochia saba Kenya bonsi ekerari kuigura nigabulitia ba Kenya bonsi babwatu muchando bwe Chinyigo wika asense meyo na kohegwa obokorari to where there was once untold agony and to work together with you to bring healing to where there was once suffering, mainly by our renal patients who we celebrate today.
So it is therefore a very high honor to join you as we officially open the Zarina Mirali Day. By doing so, we are crafting a healthcare system that works better for the Surgical Daycare Center, which was started here at KNH in 2013, aims at delivering surgical daycare, surgeries that do not require hospitalization before and after operation. This will help facilitate faster management of patients, reduce congestion in our wards here at the hospital by reducing pre- and post-surgical admissions, cutting down theater waiting time. No mraibu kiama kia ODM Raila Odinga na chagitichi campaign cha ya Sorogongorwa Coast asigika kia matuko ane alivosio ilikuwa yakira ekoko na kubulia bamenyi korwa Sorogongorwa kumusira asiganga yayo kuligikirgo kyuboraibu ense ase obocholi bogokoreka umwaka oyoiga abuli tukuligoro no alenga sensemo ya Hola na Garsen abwase abuletia bamenyi kumusira na goteba nigara chikwene kia amagenderero anene mono gukura engana ya mangana yendemero ase ensemeyo boigo Odinga niganya tkobaga komochia bali banyara ko baba kunganya korwase obo mubwazi miolo moja na goteba buna Kenya nigeganetie abarai bali nekerengekia uchiasaba Kenya. Pesa ambayo inakuja hapa mashinani vile tulipendekeza katika BBI ati tutazidisha kutoka 15 kwa 100 mpaka 35 kwa 100. Tutafanya mwaka ujao. Sasa serikali ya hapa ya Generali Godana atakuwa na pesa ya kutosha. Ningependa kumhakikishia baba Raila Amolo Odinga kwamba sisi kama kina mama na vijana wa Tana River tumesema chama ni ODM, rais wetu ni Raila Amolo Odinga. Wale hawajasikia utamu wa Azimio huko mashinani, mpeleke hii ujumbe ya kwamba farasi ni moja na ni farasi ya Azimio ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Na kama uko na matarajio ya ukombozi wa kiuchumi Kenya, usitafute mwingine, ni kinara wa Azimio mwenye kupeperusha bendera ya Azimio kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mpigie debe na jiunge na Raila Amolo Odinga. 2007 na nilipokwenda huko bunge na mkamkuta mama yetu mmoja ni noma. Dakaruo nyinyi. Huyo mama ni noma. Kama ameamua ni mbaya, si mnamjua? Mnamjua? Na kama Mama Karua baada ya kupitia yote aliyopitia kwa vipimo vote, the only woman that time ambaye moyo alikuwa kanyaga na akapambana na yeye, ameamua rais ni Raila Odinga, wote apinga namna gani? Amejitolea kufukuza njaa na atakuwa na program za kuinua jamii ni Raila Amolo. Mimi nataka kuomba kwa heshima kama mama, mtaamka mapema, kura zenyu ziko tayari. Hebu nionyesheni wale tunasema Raila is the fifth. Sasa wafisadi wote wameingia kwake, wale watu safi ambaye wanajua kuendesha nchi na wanataka kusaidia wananchi wako hapo kwa baba. Sasa mnataka baba care ama mnataka wizi care? Mnataka baba care ama wizi care? Mnataka baba care ama wizi care? Mwancho murigeria inyora bune kiombekerigia chorwa no bomo bwazi miolo moja gucha kurikia mokonyo ya Raila Odinga kiombekio getereneire na Dr. Noah Wekesa nguche bare kwena na marieta yabali baroche guche koba omokonyo ya Raila Odinga guche ase Raila Odinga elioko mochora omokonyo ye abo nonko butulira mangana maya ye chinsa chabano mambia kulinde noche konyora yu amona yanda mange na inde asenchira yobwenge ikuraga chinsa
isano na ibere chabono mubaso igotobaisa gusuka korwa ase TV yao asense meli ndi ye studio nindo cho minto Brighton Makori agendrete kuyaregania litikulia lero akaraba cho kwana igoro ye siasa ye chiward kero lero abwate mheshimiwa oyokolige kerogo kyobo MCA korwa se ward ya Kisii Central Eric Orero Abuli abo ase agocha gukwanera igoro ya mangana mange inyora lituko lye igoro butuko oyo minto John Kibati asomoroberio bwe keumbu nigo abwate oyo koliganere kerugo kyobo MCA korwase ward ya Kisii Central Pastor Kennedy Mugire oyo nyarikobaga kwerera nganara lya abwate gocha saba menyibe ward ya Kisii Central lero tigatoligererie nga inki Eric Orero Abuli nere agucha gukwana agucha gukorera abamenyi kurwase ward ya Kisii Central ekerotumanyete nere ward enene ase county yaito ya Kisii igotobaisa gusuka nenkwana igocha kubwata nse masemo igotobaisa gusuka asabantu bali mwanchete siasa banye bali motancheti wika yelitukulia lero inyare kubaki kugukuna asenchera yubutambe nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengerelio kyo yekubekira ubumukia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo bwesabaria yobonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chako bonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro buigo nigo tokwidira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yogo koro bonchoreria bwebirenko bigoro Mwancho mulina kwalia lime yo morobili bwe sabali yo bonchili morobili kwa yetu na inche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko Ensakia Alamisi Ensakia Alamisi ya Maragoba na boigo mwiroro rituko Jumatatu chinsa isano libiri nichidegeke 15 chia mogaso imeya Ndizi TV Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echochira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero ichyo gutumika simirimo yao asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigutumike stima nkoni bali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikasenka yao
nigo bagutoka imeyu muchukisi ase baraya hospital road angene benki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shatleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Abana basungusi abana banyabakuri kivukado abana bawaka ibitego abana bisungusiro abana bali bakoza